while waiting for our preacher, let's sing a song first, and then later we'll hear the message of God, Lord. Let us clap and praise the Lord. Oh, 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 let us clap and praise the Lord. Pinili tayo ng imay at manitikas sa ititiyo ti pamadaya, ititiyo ti nindaklang yung panagyaman, iti kinimbang, iti apo. Amen. Aduan ti pasakalinan. At dinagi ti Bibliyayo, kralin niyo ti Hebrews chapter 9, verse 14. Wow, hindi ko makita. Iti Hebrews chapter 9, verse 14. Pakibasa, Sister Glo. Hebrews chapter 9, verse 14. How much more will the blood of the Messiah, who through the eternal Spirit offered himself without blemish to God, cleanse our conscience from dead works to serve the living? Ya po Diyos, di manginayon, di pamindisyon na ibisaw ng nalibasa. Manakabalin nga Diyos apo, ito na ito yung oras ti Eldaw, at ito yung apo nga nagigisaw na ibasa, ito yung katungan kung galmay sa kada kami apo Diyos. At apo dawatan mi nga sika ti makikada kala kami apo, sika ti trabaho, sika ti ministro, o Diyos, karigit ipuso mi, babaw ti Espiritu Santo, mama na santuan. At nunapoy ti dahi ti nga gundaway, sika ti agpimog, itong galmay sa kala kami apo, bigligan mi apo Diyos, sige na siya sino mi, dita sangwana mo Diyos, kato. Dawatan mi nga sika ti agpatuloy nga makikada, presensya mi sa tagtayang kaligiti puso mi Apo Diyos, kati sa umapoy, so kalitagbaling inspirasyon mi kabayatan o Diyos, nga rurayan mi ti ay mo, kabayatan o Apo, magsir-servi kami ken kawapo. Repay ti anak mo, sa rumapo, iti rayo ti magundaway, dawagat ti pamindisyon mo, ipamulot mo, ipahay mo, ititunggal may sa o Diyos, akong dagiti sa umawatan mi, dagiti sa umo Diyos, katagbaling na nga-pirid mi, dagiti sa umapoy, surat pamalagip kara kami, tapon iti kastapat magkita mi, iti kinapudno, masikat Diyos, nganindaklan, kasika lang ti dalan nga turong apo iti biag nga nanayo nagyaman kami ken ka apo ti paminisyon mo agyaman kami at minisyon ang tunggal maysa nga daytoy nga aldaw iti naga ni Jesus sinawat ko amin dagitoy. Amen. Tapno ti paulit ti pakisarita kada kayo iti daytoy nga gundaway so daytoy panagkunan the importance of blood nga isu daytoy dara nga sasawon tayo dito isu ti dara ni apo tayo nga Jesucristo nga nagayos ijay Bantay Kalbaryo. Kat amo tayo nga tidara ni Kristo nga nagayos sa Bantay Kalbaryo kakapsat kat napatig launay niya. Napatig launay itidara na nga nagayos ije Kalbaryo. Tanong awan tidara nga nagayos awan tayo ita kakapsat. Kat manipul itidaan nga tulag kakapsat subyan tayo ti pakaistoryaan ti sa nga pulo nga didigra ngayon pa iti apo manipod iti Egypt, hindi nga dagiti Israelitas kat inadipon dagiti Egypto kakabsat. Dagi may kasangapulo nga didigra iso dahito ipan nakatay dagiti so amin nga inauna nga anak manipod iti dahito nga lugar. Kat magkita tayo kakabsat nga iti dahito nga tiyempo kat adapay lang iti sidong dagiti Egyptios dagiti adu nga Israelitas iti dahito nga gundaway. Kat mani apo Dios nagtimog kini Moses nga inbagana nga mangpartida iti maysa nga kordero nabunas nga kordero kut dayay dara ti kordero ikargada iti nga tuan uno dayay baluti ti ruangan dagiti balbalay dagiti suamin nga irit Israelitas tapnon ito numay ti kumpay ni patay saan na nga sirkan dayay nga balay numakita na nga dayti dara nga naikarga iti ruangan iti balay kakabsat. Kaya dito yung nga didigra imay iti biyang ti Egyptios kat inaramid dagiti Israelitas no anya ti imbilin ti apo kakabsat. Kat makita tayo iti dahita nga gundaway nga iti tinga ti rabii imay ti kumpay ni patay kat dagiti Israelitas nga nang ikarga iti dara ti kordero iti ruangan ti pagtangan da na isalakan da kat dagiti inauna nga anak da saan nga natay kakabsat. Kat manipod ka dagiti Egyptios nga awan ti dara iti ruangan ti pagtangan da ijay nga inala ni patay dagiti suamin nga inauna nga anak da
Kad makita tayo nga dinahito yung istorya nga itidaan nga tulag ng habaan itidara day jay nga kordero na isalakan dagiti Israelitas. Kad iti baro nga tulag kakabsat babaan itidara ni Kristo nga nagayos iti bantay kalbaryo na isalakan tayo madaydayaw iti Apo. Amen. Amen. Anya ti rason, apay nga min nga importante launay itidara ni Apo tayo nga Jesucristo. Umuna nga rason ko na na ditoy, through the blood of Jesus Christ, our sins are forgiven. Nga babaan itidara ni Kristo nga nagayos itidaga kakabsat, napakawan dagiti basbasol tayo. Iti Matthew chapter 26 verse 28 kunana ditoy, this is my blood of the covenant which is poured out for many for the forgiveness of sins. Na iti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo kakabsat ket napatiglaunay agsipod ta nagbasol tayo. Amen. Amen. Ngam babaan iti dara ni Kristo nakas kunak tatay nga nagayos iti bantay kalbaryo na awan na pawalang sala ti basol iti tunggal maysa ket napakawan dagiti basbasol tayo madaydayaw iti Apo. Iti Hebrews chapter 9 verse 22b kunana ditoy, without the shedding of blood there is no forgiveness. And the forgiveness of sin is not the end of the story, but it is the beginning. When we starting point tapno iti kasta kat makipagnatayo keni Apo Dios. Mm-hmm. Nga iti pan nakapakawan, nga iti pan nagayos ti dara ni Kristo, iti pan nakaiparukpok ti dara ni Kristo, nga iti pan nakapakawan ti basbasol tayo, kat isaan nga isuday ta ti pagpatenggaan na. Nga isuday ta ti pangrugyan, tapno iti kasta kat makipagnatayo keni Apo Dios. Ano awan ti pa makawan, awan ti pa nakapakawan ti basol tayo. Saan tayo nga mabalin ti makipag na kini Apo Jesus, manadayo ti Apo. Ngung gaputan pinakawan ni Apo Diyos, dagiti biyag tayo, dagiti basol tayo. Nawayaan tayo iti dahil ito yung basol kakabsat. Iso dahil ito iti pangrugyan tayo nga makipag na kini Apo Diyos. May kadwa nga rason no apay nga tidara ni Kristo kung napatiglao na itibiyag tayo kunana. Through the blood of Jesus Christ, He ransoms us from the power of Satan and evil power. Iti Ephesians chapter 1 verse 7, in Him we have redemption through His blood, the forgiveness of sins in accordance with the riches of God's grace. Iti Acts chapter 20:28b, be shepherds of the church of God, which He bought with His own blood. Nga ni Apo Diyos, nga babaan ni tidara ni Kristo, nagatang tayo kakabsat. Nabayadan di je basol tayo, nga imbis nga na tayo ti agka, mangikaro. Nga babaan ni tidara ni Kristo, isut ng gatang, isut ng bayad, tapno ni tikasta, kat makalungaw tayo, masubot tayo, babaan iti dayta, nga adipan nakaadipon, iti basol. Amen. Kat babaan iti dara ni Kristo kakabsat, nawayaan tayo iti adipon ti basol. Kat babaan iti dara ni Kristo na i-deliver tayo manipod iti pagarian ni Satanas. Amen. And we have been delivered from the kingdom of Satan and placed into the kingdom's Son. Kat naiyal natin tayo, naipan tayo iti pagarian ti anak ni Apo Dios. Iti Colossians chapter 1 verse 14, He redeems us from the power of darkness and brought us into the kingdoms of the Son He loves. Nga in deliver na ti uno inaon na tayo manipod iti kasepngatan kat impan na tayo iti pagarian ni Apo Dios maraydayaw iti Apo kat babaan dayta iti dara ni Kristo isu nga nang subot iti tunggal maysa maraydayaw iti Apo babaan dayta iti dara ni Kristo nga nang subot kadagiti suamin nga managbasol. Amen. May katlo kunana ditoy, through the blood of Jesus Christ justifies us. Nga babaan iti dara ni Kristo napalintag iti tunggal
may sa. Ngayon din, saan na tayo pa lang, saan tayo pa lang inawat ni Kristo kas manubot kin mangisalakan tayo. At da tayo iti kilungadalan. Nga babaan iti dara ni Kristo kat inawat tayo ni Apo Jesus na palinter dagiti biyag tayo maraydayaw iti Dios. Iti Romans chapter 3 verses 24 and 25, being justified freely by His grace through the redemption that is in Christ Jesus, when God sent forth as a propitiation by His blood, through faith to demonstrate His righteousness, because in His forbearance God has passed over the sins that were previously committed. Iti justify kaya't na nga sa awan to erase someone's sins. Kahit na nga sa awan da jay mapawalang, maawan da jay bisa, iti basol kakabsat. Iso dahi tati kaya't nga sa awan ti justifies. Justified. Da jay maawan, da jay bisa iti basol. Iso nga babaan iti dara ni Kristo nga nagayos iti bantay kalbaryo kakabsat. Naawan, da jay bisa iti basol, iti biyag tayo. Kat napalintag tayo maridayaw iti Diyos. Napalintag tayo kakabsat nga awan iti baybayad na. Kat babaan ti parabol na imay ti pan nakasubot. Amen? Amen. Katbabaan ka ni Apo Jesus, ti panakailan sana ijay cross, ti dara na nga nagayos kakabsat, pinalabas ti Dios dagiti basbasol tayo. Pinalabas ti Dios dagiti basbasol tayo, nilipat na dagiti basbasol tayo. Katbabaan ti panang palabas na panang lipat na, dimtang ti pan nakapalintag, iti tao nga nangawat kinkwa na madadayaw iti Dios. Amen. Iti may kapat kunana dito, through the blood of Jesus, cleanse our consciences so that we might serve God without guilt and full assurance. Iti Hebrews chapter 9 verse 14, na jabinasa tayo tatay, iti text to tayo kunana nga, how much more shall the blood of Christ, who through the eternal Spirit, offered Himself without spot to God, cleanse our conscience from dead works to serve the living God. In Hebrews chapter 13 verse 22, let us draw near with a true heart and full assurance of faith, having our hearts sprinkled from an evil conscience and our bodies washed with pure water. It is a God's plan, uno plano ni Apo Dios, kat naipadto kakabsat, nga masapol nga adama isakripisyo nga biyag, tap nun itikasta madalusan, iti biyag tayo manadayaw iti Dios. Kat it panakadalus, madalusan iti biyag tayo, kat adati agserbi kini Apo Dios, kat ipanagserbi tayo kini Apo Dios, nawaya kakabsat, ken natal na agsipot taawan iti gel kadagiti puspuso tayo. Kat babaan dayta iti dara ni Kristo nga nang punas iti geltiness, iti biyag, iti tunggal maysa maridayaw iti Dios. Iti may kalima punana ditoy. Ibagay lang muna pardas. Through the blood of Jesus sanctifies us. Nga babaan iti dara ni Kristo na pagsanto iti tunggal maysa. Laglagi po tayo nga justify can sanctify kat medyo nagsabali niya. Numampay medyo ada pagkaringina nga medyo ada pa nagsabali na. Nga medyo Hebrew chapter 13 verse 12, and so Jesus also suffered outside the city gate to make the people holy through His own blood. Sanctify means to make holy. Our sanctification begins when we become Christian. So kaya't nangaraw nga sa awan, nga tipan nakapagsanto, kat saan nga imprunto. Yan? Napagsanto tayo, babaan iti dara ni Kristo, kenti babaan iti panangawat tayo, kini Apo Dios. Nga nagbiag iti sangwanan iti Apo. Nagsagaba ni Kristo tapnon iti kasta mapagsanto iti biyag iti tunggal maysa. Kat babaan iti dara na naugasan tayo manipod iti lutlot ni basol. Nadalusan dagiti biyag tayo kakabsat kat napagsanto iti tunggal maysa babaan iti dara ni Kristo nga nagayos iti bantay kalbaryo. Timaudi kunana ditoy, through the blood of Jesus reconciles us to God.
Iti Colossians chapter 1 verse 20. And through him to reconcile everything to himself by making peace through the blood of his cross, whether things on earth or things in heaven. Iti Romans chapter 5 verse 10. For if, when we're God's enemies, we were reconciled to him through the death of his son, how much more, having been reconciled, shall we be saved through his life? Pag-amu tayo nga babaan iti basol kakabsat, na isinatayo kini Apo Dios. Nga babaan iti basol kakabsat, na break da jay relasyon tayo kini Apo Dios. Nga babaan iti basol kakabsat, na adda da jay gap iti biyang ti tao kini Apo Dios nga saan nga magawad. Yeah? Ngam, gapo iti dakkel nga ayat ni Apo Dios. Iso tinang ipamuspusan tapnon iti kasta. Nagdesisyon isuna nga mga ramid iti pamuspusan tapno nagsubli dayjay relasyon ti tao ken ni Apo Dios. Kat agsubli iti tao ken ni Apo Dios. Iti John 3:16 pagammo tayo kunana. At iti John 3:16 kunana, for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whoever believes in him should not perish but have everlasting life. Iti dito yung word yakun kunana dito, saan na nga kahit niya sa unya dito yung lubong nga paggigyanan tayo. Ngam ti word niya sa salitangan na pertaining to so amin nga tattao. Nga ni Apo Dios kastalauna iti panagayat na kadag iti so amin nga tattao. Kat gapo iti kastalaunay nga panagayat na saan na nga kayat nga dag iti tattao kat agturong da iti pan nakadadaal. San na nga kayat nga agturong dagiti tattao iti patay nga awan patenggana, iti panagsagaba nga awan patenggana, ngam gapo iti dayta nga ayat kakabsat, intud na ti bugbugtong nga anak na, pinalubusan na nga nagsagaba, pinalubusan na nga may lansay jay cross, gapo iti dakkel nga ayat na tapdun iti kasta, maadaan tayo iti biyag nga agnanayon maladayaw iti Apo. San ko nga malipatan da jay may sanga iskit dagiti agtutubi jay ayan may idi nga dagitoy ket adda itunggal maysa dati krus nga awit na adda ti krus nga awit da nga sumangat ijay no dino nga bantay sumangat da iti maysa nga lugar tapno da jay nga krus ket awit-awit da nga madamay sa kadakwada nga kabayatan nga tunggal makadanon da iti pagsardengan da kakabsat pot dan na da jay krus nga awit-awit na agsipot da jay krus ket na dagsan di nga men katunggal makasang at da basit da jay tiyempo nga aginanada pot dan na da jay krus nga awit na mabalan nga kuna tayo nasirip nga panunod nga enton makasang makas makasang at damanen ket agamanen ti paginananda pot dan nan tumanen kasjay nga kasjay ti inararamid na aging ganga makasang at da ijay tuktok ti bantay ket saan nga narigatan nga nangawit ijay krus na agsipud talimmagan sanna nga narikna da jay dagsan da jay krus nga awit-awit na comparing kadigitay kaduana ngam ti kitaan tayo daytoy. Idi nga nakatapaw da at dati kayat da nga mapan iti bangin nga lugar. Ngam iti dalje ayan dakin je bangin nga kayat da ka mapanan at dati dakkel nga yuying nga nagbaitan. Kag saan da nga masaan nga mabalin nga layawan, saan nga mabalin nga lagtuan, agsipot ta na unag na je nga yuying kinalawa kit saan da nga kabailan. Nga ilang remedyo na tapnon makabangir na makapanda e jay bangir nga lugar. Iso da jay krus nga inawit da. Nga iso da ita tiyaram natin da mapagrangtayan. Tapnon itikas takot makapanda e jay bangir. Tikitaan tayo dito yung kakabsat. Da jay mansa nga nang putod e jay krus nga awit na. Agsipot ta pinutin na da jay krus. Saanin nga makadanon da jay murdong na e jay bangir. Kat iti dayjay nga inaramid na saan nga nakapan ijay banger kakabsat.
Tilang cross ni Kristo, ti remedyo tapno ni ti kasta, kat makapan tayo, magunodan tayo, dayjay biyag nga agnanayon. Amen. Kat numaminsan kabayatan nga agserserbi tayo kini Apo Dios, saan tayo nga kayat ti agriga? Saan tayo nga kayat ti problema? Saan tayo nga kayat iti panubok? Tilang kayat tayo isa dayjay bendisyon nga magapo kini Apo Dios. Ngam laglagi panta ti kunani Apo Dios nga ti siya sinuman nga magipagawit iti krus na kat isudayta ti makagunod iti biyag nga agnanayon. Kat laglagi panta yung asaan tayuman nga awitan nga natuweno literal iti krus ni Kristo. Ngam adudag iti krus nga masapul nga baklayan tayo. Masapul nga sagrapon tayo. Kat ito nagbaligi tayo, mapagbaligyan tayo dagiti nga krus. Tiragsak, isuday tati agururay, biyag nga agnanayon, ragsak nga agnanayon, namay nga agnanayon, madedayaw iti Apo. Tilang krus ni Kristo, tirimidyo tapnon iti kastakot makapantayo iti pagarian ni Apo Dios. Tapnon iti koneksyon ti tao kini Apo Dios kat agsubli. Ti relasyon tayo nga nadadaal kat maisimpa kakabsat. Dadyay gap iti tao kini Apo Dios kat maawan. Babaan day tayo iti dara ni Kristo. Babaan iti dara ni Kristo nga nagayos iti bantay kalbaryo kakabsat. Awan iti umasping ti panagayat ni Apo Dios iti biyag tayo. In sakripisyo na iti anak na nga bugbugtong, tapno ni isot agsagaba, imbis nga na tayo ti maylan sa Jay Cross. Ngam ni Apo Jesus, tinagbalin nga iskipgot tayo tapno ni tikasta, kat isunat mangikaro, ijay basol tayo maradayaw iti Apo. Without shedding of His blood at the cross in Mount Calvary, there is no forgiveness. Ngano awang ti panagayos ti dara ni Kristo iti bantay kalbaryo kakabsat awang ti panakapakawan iti basbasol tayo. Isumayaten nga kakabsat kunana ditoy, never forget that our redemption, that our salvation, that our justification and sanctification was purchased by the precious blood of the Lamb of God, that is Jesus Christ. Madayayaw iti Dios. Amen. Iti Romans chapter 5 verse 8, iti last verse tayo, God demonstrate His own love for us in this, while we were still sinners, Christ died for us. Natay ni Kristo, gapo iti tunggal maysa, tapnon iti kasta, kat maiyaon tayo iti lutlot ni basol, masubot tayo manipod iti lutlot ni basol, kat saan tayo nga agturong iti pan nakadadaal, ngam agturong tayo iti biyag nga agnanayon. Napatil ti dara ni Kristo ayaten nga kakabsat. So nga ti dayo ti nga gundaway, lagi pon tayo ti panakatay ni Kristo, lagi pon tayo ti panagungar ni Kristo, ngay ti panagungar na may ti panagbaligi, nga nang isalakan ti isang katawan, nga nang isalakan iti tunggal maysa, iso nga datayo ti dayo ti nga daw, kas insalakan ni Apo Dios, maraydayaw iti Apo. Manakabalin nga Dios sa batak na tumakdar tayo, agyaman kami Apo, ti kinimbag mo kada kami, agyaman kami Apo tababaan iti daram na isalakan kami. Agyaman kami tababaan iti daram na subot kami. Nga babaan iti daram na wayaan kami Apo. Nga babaan iti daram o Dios na paksyat iti kinasipngat iti biyag mi. Kato Dios imay kami iti lawag. Tapnon Apo iti da ito yung agundaway manakabalin nga Ama. San mi ka di nga lipatan. Tiki na importante iti daram nga nagayo si Jay Cross Apo. Nga nagayo si Dibante Calvario Apo. Nga babaan iti daram na da kami Apo Dios, na dan kami iti biyag. Na dan kami iti namnama. Kat adan kami iti biyag nga agnanayon. Kat adan ti gunguna nga gururay kada kami. Agyaman kami Apo Dios, iti basit ka pa na kailawag na iti Psalm Apo. Dawate Lord Apo, kati manakabalin ng Espiritu Santum. Ag trabaho, ag ministro, makan kanayon kada kami Apo Dios. Kat saan mi ka rin nga malipyatan nung kasanot sakripisyo ngay naramid ni Apo Jesus. Tapnong dang madan kami
kami tibiyag maradayaw ko Dios. Agyaman kami ken kawapo agyaman kami. Sika nga orda po Dios, agtuloy nga makikada kada kami. Agtuloy nga mangituray kada kami apo Dios. Sika ti agtuloy nga mangidalan kada kami. Agyaman kami kada gitoy nga saom. Katuwa po kas din yung nagmi apo Dios. San mi kadi nga lipatan. Nga miso kadit agbalin nga inspirasyon mi apo. Tapno nagtuloy kami nga mamati. Kinagserbi ken kagingga nga umay ka. Nga mangala kada kami madaydayaw ka o Dios. Agyaman kami apo Dios. Agyaman kami talag ni Lord Apo Diyos itibiyag tunggal maysa itinaga ni Jesus tinawad ko amin dagitoy. Amen. Agtugaw tayo kaya at 10:30.